ci ni ei, vai dangdang tua ci mai ni na, naute hong ihmu ahi zongin a maw, tuate bel telsiam ni na, dam i dam nak leh pen ding siset ding hi mawk ahi ve. Pasian phatna ah, Pasian in hong piaksa khete khong, khutte khong, awte khong, tua pen Pasian adingin ah i hih theih tawpa i pan ding kisam hi tuni in a maw. Leitung hun pen bei dekdek nai tektek ahih manin ah, Pasian in ah hu hong kop lai-in ah, nang in ah kisik om lo dingin ah na zat ding thupi hi. Tuni in ah eite lakah hun hong zang ding pen minam dangpi zong hi kei, i siapa hi. I siapa in ah nasia lua hi maw. Amah in ah amah i deih tantan hong zang ding a, a man tak ciangin ah amah in ah a tawp dong mah hong laksuak nangin ah amah sam nuam hi manin ah tua i sap ma in ah Halleluiah sagih vei. Tua ciangin ah Shalom thum vei. Shalom ah pen diang setset ding maw. Tuni pen kilamdangsak ding hi hang. Amen. Halleluiah sagih vei ci ding hang a, tua man tak ciangin ah Shalom thum vei ci-in ah, Shalom i cih sungin ah siapa hong kahto ding a, siapa in ah hun a tawp dong amah hong la nangin amah Jesu min tawh sam ni le. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Amen. Shalom thum vei. Ready tau ya? Khat, nih, thum. Shalom. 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 Khut beng ziahziah, khut beng ziahziah. Halleluiah. Thungetna hong nei ning, i vekpi in ah ding suak pan ni in ah, din cia Lai Siangtho sim nuam i hih manin ah ken thungetna hong nei ning. Topa Pasian, tuni-in biakpiaknate hih tan ciang nong zawhpih a, nangma kammalte pulak theihna hun manpha khat hong ngahsak na hih manin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Mimal lungtang Topa nangman hong hong ngiat ta in. Kha Siangtho aw, hih munah nangman hong luah ngiat inla, mici lungtang sungah Topa nangma i kammalte ka pulak uh ciangin lei hoihna kia khaici bangin Topa nangman hong po kiksak ta in. Jesu min tawh thu ngenin hong kiap ung, kote biak Topa Pasian aw. Amen. Philippi a lian 4 sim nuam hang in ah, ka nungah nong zuih nang un ah Topa min tawh hong cial nuam ing. Philippi a lian 4 a neu 13na, i vekpi in ah nong zuih nang un ah Topa min tawh hong cial ing. Philippi a lian 4 a neu 13. Khrih in a hong piak vangliatna tawh hihte khempeuh nawkzawh nading thahatna a nei ka hi hi. Topa in i simkhiat kammal Topa thakin thupha hong piaksak ta hen. I vekpi in ah tu kik ni ei. Halleluiah. Mun khat Luka lian 4 hong sim nuam lai ing. Luka lian 4 a neu 12na sungah Jesu in, Lai Siangtho in, Topa na Pasian na ze-et kei in ci hi, ci-in a dawng hi. Dawimangpa in a hih theihna khempeuh Jesu a ze-et khit ciangin tawlkhat sung a nusia hi. Topa in a kammal thupha hong piaksak ta hen. Ute naute, tuni in ah tuteng nungkal sawn panin ah ka lungsim sungah a dang hong suak lo in ah, ze-etna cih tuni in ah thubulphuh nei in ah, ze-etna thu pawlkhat Topa Jesu ze-etna tungtawnin mihingte tungah hong tung thei, mihingte tungah i tuahkhak theih ze-etna tampi a omte pulak kawm in ah, Paulu in a gualzawhna a thusim in ah, Khazih i piak vangliatna bek mah tawh hihte khempeuh nawkzawhna a neihna thu kikumkhawmin hi leng ka ut hi. Mikangte in ah, ahi zongin ei i Lai Siangtho sungah ze-etna ci om a, tuni in ah hih ze-etna sungah kammal thum tawh tuni in ah tha la khawm leng ka ut a. Khatna ah hih ze-etna sungah, pau nam min ah gen lehang test ci-in ah sinna, ze-etna i cih veve sungah sinna, a pai le a pai lo sanna cih dan in ah sinna pawlkhat om in ah, Tua sinna pawlkhat a om pen test kici-in, tuate temptation ci-in ah, ze-etna ci-in ah, ci le sa ngaihsutna ahi zongin a tuamtuam ze-etna om in, tuate a nunung pen ah gualzawhna in ahih leh testification ci-in ah, hih gualzawhna tungah teci panna ci-in ah, hih thu thum bulphuh kawmin ka lak manman lai-in ah Topa kammal lungngai khawm leng lunggulh ing. Philippi a lian 4 a neu 13na pen Paulu in ah thong sung panin ah, thong sungah om in ah, tua thong sungah a omna panin Philippi pawlpite in ah ama i haksatna munah a huhna tungah lungdamna thu a gelhna tungtawn panin ah thong sung panin ah hong pai hi a, Philippi a lian 4 a neu 13na panin a simsuk tak ciangin ah, ahi zongin a tung lamah i et tak ciangin ah, Philippi a lian 4 a neu 4nate ah i et tak ciangin ah, thong sungah a om Paulu i thusim in ah, thong sungah amah a pumpi a om hangin Topa sunga lungdam ding bek pulak hi. Halleluiah. A sungtawng panin a phu belbel lungdamna thu in, a sungtawng pana a hingsak kiuhkeuh Khrih i vangliatna in thong sungah a om hangin amah suaktasak hi. Halleluiah. Ute naute, tuni-in na sungtawng pana a om Topa tawh na kizopna in nang hong suaktasak ding hi ve aw. Na sungtawng a om Kha Siangtho hong kitawh lawhte nang pen a lam a diang ding hi ve ci aw. Tunin i sunga Kha Siangtho phok lo lo, khang lo sak lo, zangkhia lo i hih manin khat veivei lungdam thei lo hi hang. Tunin a lungdam thei dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin, hih Philippi pawlpite kiangah Paul in ah a tawntungin lungdam un, thong sung pan. Ute naute, koi lai pan hiam? Thong sung pan lungdam un ci-a thong sungah om pan a hanthawn hi zen. Ute naute, tunin nang na lungdam nang bangzah om hiam? Na gentheihna, na haksatna, na lungkhamna, na lungzinna tampi om kha inteh. Ahi hang tunin na limtakin lungngai lecin, tunin nang thong sungah om hi lo hi teh. Halleluiah. America om hi lai, biakinn nuam pen sungah om hi lai, tunin na lungdam thei hiam? Paulu in ah hih lai-ah lungdam tawntung un ci-in, tua khit teh gelhsuk gelhsukin Khazih in hong piak vangliatna tawh hihte khempeuh nawkzawh nading thahatna a nei ka hi. 1899 kum March kha 15 kum in ah, 15 ni in ah, i Zogam ah Khristian thu hong puak, lungdamna thu hong puak Laura Carlson i te nupa Khalkha hong tun tak uh ciangin, Khalkha hong tun tak uh ciangin 1899. Ahih manin i Zomite pen puan kisilh lo, ha nawt ngei lo hi lai ahi ve. Mikangte nih lamdang taka Khalkha khua a tun uh tak ciangin a lai sungah kigelhna ah pen amaute in galkhuang, misa, sikha sa uh hi ci. Kangbuang sanbuang hi ngeingai ahih cianga mu nuam ngiat uh hi ci. Khalkha a tun tak ciangin mu nuam uh ahih manin a kiangah tansi in ah nohset in ah ci. A nohset tak uh ciangin Laura Carlson i a ha pen sui ha bulh citciat se, ha na suan sese ahih tak cianga tua pen lamdang sa ngiat uh ahih manin ah tu Zomite a len masasa in ah tua Carlson i a kam sunga a ha lawnsak uh hi ci lai. Kihhuai, ha nawt ngei lo, khutsil ngei lo, vok tawh an ne khawm. Naupangten thei lo ding hi. Lawh tawh an nen, i nek khit teh ui kipian, i kuang mah tawh ui a kipiak hun tampi tak mu hi. Lungkia cihtakin kia in Laura Carlson in ah, Topa aw, kote in hih bang mite kiangah kote in bang hangin lungdamna thu gen thei ding ko hiam ci-in khitui tawh thu a nget tak ciangin Topa in hopih in hih Lai Siangtho kammal, Khazih in hong piak vangliatna tawh hihte khempeuh nawkzawh nading thahatna ka nei hi ci hih kammal Topa in pia hi. Topa minthang ta hen. Tua tawh Zogam sung hong kipan uh a, tua Khazih vangliatna tawh Zogam in Khristian ngam a suak ahi. Halleluiah. Tua Khristian ngam a suakte, hih Laura Carlson-te, Khuptopate hong paina mun leitang tungah Khazih in a piak vangliatna tawh gualzawhna a ngah mite tungah hih America leitangah Zomite hong puak kikin tunin biakinnpite Khazih vangliatna tawh a ngah hi aw. Halleluiah. Tunin na lung a dam thei hiam? Na suakta thei hiam? Na kipak thei hiam? Pasian sungah na lungdam thei hiam? Khazih in hong piak vangliatna tawh hihte khempeuh nawkzawh nang thahatna nei ka hi. Paul in ci ngiat. Laura in ah zong hih kammal hong ngah tak ciangin hih tawh tha hong la kik a, na hong sep uh tak ciangin a lai a gelhna sungah 1899 kum March kha 15 ni-in Khalkha ka tung uh a, Khalkha ka tun uh tak ciangin ah hih mite nganhing tawh kibang ci-in ah kihhuaisa in koici na sem ing ci-in thu ka nget tak ciangin Topa'n hih Philippi a lian 4 a neu 13na hong piak bek tham lo-in ah tua ni-in amaute adingin ka kam pen piahdaih muziam suak hi ci. A kam in, a kam sunga suiha pen a lawnsak laitakin kih mahmah hi napi-in tu-in Zomite, i sanggam mite tawh a kiho theihna piangsak hi. Halleluiah. Tu-in na semin a lianpi sem a, tu tungtawnin Zogamah gupna hong kitangko thei in ah tunin nang le kei tapidaw a suak i hihna thu hi. Hih Paul in hih Philippi khua lai a gelh laitakin ah zong ama phuh, ama pai, gospel a paina mun pawlpi mah hi a, hih lai munah a pai tak ciang, a paina munah, a kalsuanna munah hih teng lawhcinna ngah takteh Paul pen hong kimanin Roma khua ah thong sung panin ah hih lai a gelh ngiat thu ahi hi. Tua ahih man tunin ute naute, ka lungtang sungah hih tungtawnin bang hong suak hiam cih leh, denin ah Lai Siangtho simna ah Jesu a kize-etna Luka a lian 4na sung tunin ah lungngai khawm dingin ah Topa min tawh hong zawn bet nuam ing. Luka lian 4na sung et tak ciangin ah Jesu pen antangin ni 40 sung ze-etna a thuak dingah Kha Siangtho in a makaih hi in ah, tua hun sung Jesu in nek nei lo-in ah pumpi zawm dikdek in ah om hi. Topa nasem ding kipan thu ngen in ah antangin a om laitakin, zawm dikdek a om laitakin ah dawimangpa in ah Jesu kiangah kammal khatna bang na ci hiam cih leh, Pasian Tapa na hih takpi leh hih suang anlum suaksak in. Jesu pen Pasian Tapa cih pen dawimangpa'n thei. Na khempeuh bawl ziahziah leh zong thei. Ahi hang a bawl theih lam zong a mantel. Ahi hangin dawimangpa sawl mang zenzenin sem hi leh Pasian sawlna hi lo ahih manin ah, Pasian tawh kigamlat ding lamtak dawimangpa'n thei ahih manin dawimangpa in a na ze-et, Pasian Tapa na hih leh hih suang anlum suaksak in. Ute naute, na ngaihsun ngei uh hiam? I ngil a kial mahmah laitakin ah an ngim khat i zak pen namtui vangvang ahi ve. Saipi mual a Sia Kap in ah a tetti pan ngei, a hun zatna a pulak ngei, Tahan ah hong nusia khin in ah, tua in ah pulak ka zak pen tha ka ngah mahmah khat pen, i nuntakna sungah mihingte in ah i phutkhak, ngun pang a pai ngeite in i phutkhak thu. 76 ci a maw khat in ah, hei lei ah gospel pai ing in ka pai uh leh ci. Ngun panin ah an limtak ne ka hih manun ah, ka lawmte hong thu hong ngen in ah, tuni bup hih lai pan i paikhiat panin ah hei lei khua i tun tak ciangin ah kuaman an ne lo ung hi hang. Topa in ah an nesak lo ung in ah hong suak hi, ci-in ah ka lawmte hong thu hong ngah ci. Tua leh ko zong ngun panin ah paito in ah, ka paito tak uh ciangin ah pawlkhat in sim lel kici in ah, bahngawp uh a kholu kaimang a, lamto teng ahih manin ah Taithum Pakzang pen nitum dawn hun ciang ka tung uh a, ka bah uh a, ka zawm ngingei uh a, kuamah pai zo nawn lo-in ka om tak uh ciangin ah, khai nguai, piang uh ei ci-in ah ka lawmte in deihtakin ah thu hong ngen leleu in, an ne thei ing ci ei, hong ci leleu, halleluiah ci-in ah Pakzang khua sungah an ka zong ziahziah uh ci. Hei lei an ne lo ing pen Pakzang panin ah an ka ne uh. Tua khit teh an ka nek khit uh ciang hei lei ah paito in ah, hei lei panin ah sa hong kingawh in an limtakin hong kivak in. Tua teng zong ka ne thei uh in ah, an ne lo a, a paisuak hi leh a pai zo nawn lo pen an ka ngilkial uh ka zawm dikdek uh ciangin tu thungetna ka ngah uh teh nakpi takin ah ka lungdam ci-in ah, aman ciammuih le cihtak kawmin ah pulak salmon ngei hi. Ka pulak nopin an i ngil a kial tak ciangin ah, an ngim khat zong kizang valval nuam in lim kisa in ah kiduh in om pen an tawh a zet takteh tuni-in na ngaihsun ngei uh hiam? Jesu in hih an, hih suang pen, hih lai-a suang pen an suaksak takpi hi leh Jesu in a ngilkial ahih manin ah nek loh phamawh in, bal loh phamawh in, a ci le sa deihna in zo ing ahih manin Jesu in na Topa Pasian na ze-et kei ding hi ci-in Satan tawh gualzawhna la hi. Halleluiah. Ute naute, tuni-in i nuntakna sungah tuni-in nang kuan hong ze-et hiam? Ahih kei leh nang tungah kuan sinna hong nei hiam tuni-in? Pasian in tuni-in nang tungah, nang khensatna tungah thu tampi hong pulak ma-in, tuni-in nang in na thei ing, na khensat theih thu in ah tuni-in Pasian kammal ahi hiam, dawimangpa kammal ahi hiam cih pen tuni-in ah a khentel ngiat dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin an suaksak le a gilkial ahih man ne kha lai ahih manin Jesu in hih tawh a nialna tungtawnin tuni-in ka lungtang sungah Topa in hong hopih in ai hong suaksak hiam cih leh ute naute, tuni-in Daniel a lian 1 a neu 8na sungah Daniel in kumpi inn sungah a pumpi a thanghuai sak loh nangin a lungsim a khensat hi ci. Halleluiah. Ute naute, ei lampang panin a khensat ding tampi tak a omte sung panin tuni-in na nek ding na mai-ah hong kilui hi. Ne thei teh, dawn thei teh, hih vik suk ziau leng, hih hih ziau lel leng ci-in ah tampi om ing hi. Kei i nasepna ah e, i nasepna, i company ah e nguai, tissue val khat peuh nong pua litlit hiam? Siktulkilh a val khat peuh zat theih ta cin nong pua litlit hiam? Puansia khat peuh tawi nuamin na lawmte tawh na kitawng kha hiam? Tunin ze-etna hi. Ute naute, Topa na nisimin nang hong ze-et, nang hong sin. Tunin na company pana mite theih loh hi ta ciang siktulkilh screw-te kha pham khat nong tawina. Ei, hihte a kideih lo hi ei, ekbuka om hi na, hihte pen a kideih nawn lo hi ei, ci-a zial semsem a nong tawinate tunin i Pasian in hong thei ahi. Na citak hiam, pawlpi mite? Zomi u le naute, tunin i citak hiam? Pasian hong sin den hi. Tuate na iplah leh tuate iplah den ding cina, iplah loin Satan paikhia ci dingin Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Na nengno khat hi ve aw, Satan tungah i guallelhna pen thu lian hi dek lo hi ve. Ute naute, Pauno in ah ze-etna pen pawlkhat in zawzong zawzong in mu lo cin, aman bel Malaysia zuzongte a pulakna hi. Ute naute, tunin Topa nang hong sit den a, nang tungah ze-etna hong pia den a, tunin na company ah, na nasepna ah na lawmte hong nang ciah tak ciangin a buai ing ci-in ah na tang khat peuh kilh lohsa in na nutsiat kha hiam? Ze-etna ahi aw nguai, ze-etna ahi. I Topa in hong mu hi ven. I Topa in hong thei hi ven. Tuate na lawmte na it in ci ahih manin, nang thangsiah na hih manin, tunin nang dawimangpa thang an sungah, dawimangpa kam sungah a lut ding a kithawi. Mali ah, sorry, Mali mah hiam khat ah dawimangpa hi zen, sampi in ah mi khat a lem sawm pen lut sawm in ah, Satan in, no, sorry, sampi in ah a kamka a om pen tui phul seuseu, tua a tui a dawn dingin ka pai hi a ci ci zen. Tunin tua mah bangin tuni-in na nuntakna sungah pawlpi mite, Zomite, tunin nang nisimin Topa in hong ze-et den a, na omna munah Topa in na citak takpi hiam cih hong ze-et den hi. Topa in a thakin tel. telsiamsak ta hen. Hong zetten ahih manin tuni-in na kitangsap nai kha mah inteh. Nung in ah, a min hong pulak uh tong in ah, ka khuapihte uh khat in ah, ORU ah na i sep tak ciangin ah, amah a van, a valte pen delh phah hawng ahi zongin ah, van hawng ahi zongin ah kitawi thei zel tek ahih manin tu pen free in ah zong ka tawi zel uh ci. A hoih loh dan maw ci. Mi inn hawng ah i pai tak ciangin ah i deih pian khat om in a inn mai-ah om leh, hi a deih lo ei leh tawi ziau leng cih bek i lungsim hong suak hi ci. Ute naute, zongsatna hoih lo pen a neucik pan hong pai ahi aw. Guktakna cih pen a neucik pan hong pai ahi. Tua ahih manin i nuntakna sungah tunin Pasian deih lote deih lo, hi lo hi a ci ngiat in Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin tua bek hi lo, Pasian in ah mite i duhgawhna, huaihamna tawh etna ngawt na phal lo ahih manin, hih ze-etna sungah Jesu in moh suang pen khom un, moh suaksak hi leh suaksak thei ve aw. Ahih hang mihingte nuntakna in an le tui bek hi lo hi ci hi. Halleluiah. Ute naute, i nuntakna in an le tui bek hi lo a, hih muh theihnate bek hi lo ahih manin, ze-etna neucik nangawn a gualzo dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Jesu in chiatkhatna gualzawhna hong la hi. A nihna ah, tua ciangin dawimangpa in Jesu paipih to a, thakhat thu in leitung kumpi gam khempeuh a lah khit ciangin, hihte khempeuh keima tungah hong kipia khin ahih manin ka piak nop peuhpeuh tungah ka pia thei hi. Hih vangliatna le hauhna khempeuh ama, nangma tungah kong pia ding hi. Kei mai-ah kunin hong bia lecin hihte khempeuh nangma a ahi ding hi, a cih ciangin Jesu in Lai Siangtho in Topa Pasian na bia inla, ama na bek sem in ci hi lo ahi hiam ci-in a dawng hi. Ute naute, hih thu nihna ka pulak nop in ah, vangliatna le hauhna khempeuh nangma tungah kong pia ding hi a cih mah in, hihte khempeuh ci-in ah thakhat thu in leitung kumpi gam khempeuh lak hi. Kumpi gam lak ci leng nguai, mihau gam lah a lak hi ta, mizawng gam zong a lak hi ta, zinan pianna, suang piannate a lak, mual hoih mual sang, tuite a lak zihziah hi a. Ute naute, aman hih lai-ah ka mai-ah hong kun lecin dawimangpa in thuneihna a pia nuam banga a hiang a sut nuam ahi hi. A mai-ah kun leh ama neihsa hi napi-in a mai-ah va kun kha hi leh, amah pen dawimangpa sila Pasian tawh kigamla a, Pasian deihna banga nungta nawn lo ahih manin, Pasian i na sem man lo ahih manin, ka mai-ah kun in ci-in hauhna, hih leitung nopsakna, hauhna, na khempeuh a lahna. Tunin i nuntakna sungah nang Pasian sang, Pasian kammal sangin hauhna hong peuh na lungngulh zaw kha hiam? Leitung minthanna khat peuh na lungngulh zaw kha hiam? Minletna, zaletna khat peuh na lunglut zaw kha hiam? Ka nuntakna sungah khat teci hong pang nuam ing. 2000 kum in ah kei Falam panin ah BTh tawh ka man tak ciangin ah pawlpi in ah, Teizang Tuiphum pawlpi in ah sia in hunbit, assistant hi in, ahi hangin ah volunteer sasum sang lo in ah kum khat sung hong zang hi. Hong zat tak ciangin tun sung mah in ah Tedim panin ah TBA in ah gospel pai ing in ah hong sam in ah hong teel in ah tua lai-ah gospel pai in ah Thangsan khua pen tua laitakin ah a khualui Dolluang tawh kikawmkal lam mah, a khua uh kicim in ah, mencim in ah Thangsan pen Mualzang khuakhang ah a kituah khit deuh tung laitak hi. Tua lai mun ka tun tak uh ciangin ah Pasian thu pulakin lungdamna thu genin ka om tak uh ciangin a siapa Sia Vung Khan Do a cih tua in ah sia in hong deih hi. Sia in hong deih tak ciangin bangbang hi leh ci-in amau upa meeting vaihawm in ah hih Sia Thang Boih pen sia in la in hi lehang ci-in ah a khua uah pai in ah vok khat tawh ngen lehang amau lakah Sia Kap Tawng tua laitak hi in ah, Sia Kap Tawng in ah hong pia zo ung hi, amau lakah sia kicing lel hi ci-in ah hong pulak tak ciangin ah, bangbang hi leh kei pen ken hong sang thei lo. Kei pen tu laitak in khasum sang, tu lai-ah ka khasum ing pen 5000 ci-a kei zak a hong pulak uh hi. Hong pia lo ing hi, paidah un ka cih ciang hong um tuan lo ahih manin ah Tedim ah hong zui in ah, Tedim ah Sawma Geci te inn ah tintan hong piak laitakin ah, tu lai mun ah upate, siate hopih in, tuate siate in phal lo hi ung a cih tak ciangin ah amau khuvilvel in inn lam ciah kik. Ute naute, sum deih lua hi leng, sum le pai a it hi in ah, sum le pai hi leh khasum sang lo panin 5000 ka san pen tam cih takin tam a. Ahi hang Pasian zia banga, Pasian deihna om lo hi ing i cih tel ka hih manin ka nial banah pawlpite in hong phal lo a, ahi hang tuni ciang Topa note mai-ah a ding dingin hong zat nopna nei zaw hi. Topa minthang ta hen. Khut bengin Topa pahtawi ni. Ute naute, tunin nang mi khatpeuh in, nang pai lecin sia ding kifit ve teh aw. A laisai nang, nupi makai hong hoih samte ko pawl ah hong pai lecin, ka laisai, Isaac Mangpi nang pai lecin ko lakah drum tum ing in ah hong kisam ve aw. Kifit ngiat teh, dawimangpa in hong khem ding hi. Dawimangpa aw a tel dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Ute naute, Pasian mah liansak ding hang a, i kim le pam ah sum le pai tawh i Pasian khek lo ding hi hang. Min le za le zaletnate le panmun lel tawh i pawlpi khek lo ding hi hang a, tua dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tunin ze-etna pen i kim le kiang pan hong pai a, dawimangpa mizatte, mi tampi takte, i kim le i lawmte mah zong hi thei a, tuate in hong ze-et kha inteh, tunin Jesu min tawh nial ding hang a, hih lai-ah Jesu in maw, na Pasian bek na bia in ci hi. Halleluiah. Sum bia lo ding hi hang, panmun bia lo ding hi hang. Sum le pai tampi ngah kha ni teh, mun khatah sum le pai tampi mu kha ni teh. Ute naute, Pasian deihna a om kei le maw, nuamsa ngei lo lel ding hi teh. Ahi zongin tunin sum ngah loin hih lai munah om a, sum ngah loin mun khatah om a, sum tawmzaw phial a Pasian hong deihsakna munah na omna in mi tampite nek theih dawn theih tuinak a suak ding hi ve ci aw. Halleluiah. Tua dingin Topa in hong deih hi ve aw. Jesu maw, a hauhna mu e. Nak muh kisa Pasian tapa hi ven. Suang om zah mu e, nganhing om zah mu e, a bawng khawi zah uh mu e, a sial khawi zah uh mu e. Sum tam lam nak mu e. Ahi hang maw, Jesu in na Pasian bek bia in ci hi. Ute naute, i theih loh kalin tunin en kua i bia kha hiam? I theih loh kalin sum deih lua in Pasian i nungngat kha hiam? I thunget ding i mangngilh kha hiam? I lasak ding i mangngilh kha hiam? Pawlpi sung nasepnate i mangngilh kha hiam? Pasian bia leng maw, Pasian in hong koih nang mun thei hi. Halleluiah. Nang iate na hopih o, Pasian limtakin na bel leh Pasian in hong koih nang mun thei lei hi ci o. Halleluiah. Ei lungkham kul lo hi. I Pasian in hong koih nang mun tel lua hi. Na siam nang mun, na kip nang mun, na lawhcin nang mun Topa in hong telsak lua hi. Ute naute, tunin hih ze-etna a nang zo ngiat in Topa in thupha hong pia ta hen. A thumna ah, tua ciangin dawimangpa in gamlak panin Jerusalem khua ah Jesu paipih a, biakinn khumzang a sang penna munah a kahtohpih khit ciangin, Pasian tapa taktak na hih leh hih lai panin tuaksuk in. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in Pasian in nang a hong kem dingin a vantung mite hong sawl ding hi ci-in a gen banah, na khete nangawn suang tawh kitatin a liamkhak loh nadingin vantung mite in a khut uh tawh hong dom ding uh hi, ci lai hi. Late 92na sungah vantung mite in hong cing hong kem ding a, ci bek a, vantung mite in hong dom ding hi, ci lo hi. Na khete in suang a suihkhak loh nangin ci bek a, na khete in suang tawh a kitah loh nangin na vantung mite in hong dom ding hi, ci lo hi. Ute naute, tunin hih lai-ah i kidop ding, Lai Siangtho i sim ding tunin ah Topa kammal tawh thang pia nuam ing. Ahi zongin Jesu in tel cihtakin tel ahih manin, Jesu in aman Pasian kammal na tel silsel ahih manin, Lai Siangtho in Topa na Pasian na ze-et kei in ci hi. Halleluiah. Hong dom ding, hong kem ding, hih kiluaisak hi. Suang suihkhak loh nangin, suang tawh na kitah loh nangin, hihte nih vilvel tawh kammal nih tawh na khem hi. I nuntakna sungah tuni-in tan 10 lai i huan tak ciangin ah bang kici thei hiam cih leh ko lai pen hih tua ACT test cih danin ah a om mah bangin ah lai huanpite lai a kihuan tak ciangin ah a mi khawn, mi khawn ong leh kici in ah, lai huan pen i lot ngah dan, Nipidaw Yidaw Pong hi mah leh, a hiang Nipidaw Yidaw Pong ci lo in ah, 1900 le cih kim a thupiang bai khat ah cih bang danin a mi khawn ong hek ziau ciangin i theih hi napi in a kiphi thei lo pawlkhat om hi. Jesu in Lai Siangtho tel sinsen lo hi leh, Jesu in Lai Siangtho kammal ngah sinsen lo hi leh, Pasian i ompihna tawh hihte tel sinsen lo hi leh, Satan in ah a kammal neuci khat, neuci khat tawh na hek ziauziau in na khem sawm hi. Tunin i nuntakna sungah nang hong khem sawm dawimangpa in tuni-in Pasian aw mah tawh kibang kekin, Lai Siangtho kammal tawh kibang kekin nang hong khem ding a, kammal khatpeuh, a kilawm khatpeuh tawh hong khem ding a, ahi zongin tuni-in ah na Topa Pasian na ze-et kei ding hi a ci ngam dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Leitung a i nuntakna sungah sui a kisit ciangin meisa sungah hi a, tua meisa a ek a kia teng sui sit hi lo in ah, tua meisa sungah a kidiah a, a tui lo teng sui hoih in ah kiciamteh hi. Bek tham lo lai i huan tak ciangin ah, lai i huanna sungah lai kiphi in ah, lai i phi tak ciangin ah ong mat ei Kawlgam bang hi leh mark 40 ciangin ah ong mat hi in ah, tua mark 40 i ngah nangin ah hanciam in kiphi a, tua mark 40 a ngahte zong ong in, mark 80 a ngahte zong ong in, mark 60 a ngahte zong ong in, lai ki-ong tek hi. Ahi zongin a on dan, i on dan a thupi a, mat a sang onten pilna sang kah thei in, lai hoih kici in ah, engineering maw, law maw cih dan sin theih khuan ngah in, ahi zongin pongman a, a ong milmel, a ong liamliamte in ahih leh a niam zaw deuh mah sin khuan kingan kidei hi. Tunin nang tungah ze-etna, nang tungah sinna hong tun tak ciangin na gualzawh danin na dinmun hong kilamsang ding ahi. Halleluiah. Na hoih on a, distinction tawh, all A tawh hih lam pau in ah i on a ahih leh i dinmun sangpi hong kilam ding a, ahi zongin ah mark 40 huam ngialmial tawh, C level khawng tawh i on a ahih leh tunin i dinmun hong kilamsang zo lo ding. Tunin ze-etna ah a hoih on zo ngiat dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Lai phina ah pen siate'n a tawpna hong hilh tak ciang a, a koi ciang hilh hiam cih leh lai phi tak ciangin ah i theih teng phi masa ding. Tua i theih teng i phi khit ciangin ah i theih loh hong om. Tua na theih lohna om leh zong Pasian in ah hong hing a, hong lametsak a ahih leh a lasa sitte'n ah a et tak ciangin ah hehpihna lungsim a neihseh nangin ah na et lohpi lai hong pai leh zong na et lai soitehna in ah, ni thu bang hong pai leh nang kingin na lot ngah pen kha thu ahih manin a tungah ni thu ci-in la a nuai-ah kha thu ci-in at lecin, na kam a phat leh ong thei veve ing i ci cin. I ngah lohpi zong tu ci dan a kiphi kaikai nai 3 sungah i khol kai liang a kiphi ahi ve. Ni thu hong pai in kha thu at. I ong nuam ahih tak ciang a, kei bang ka tan 10 lai huan laitakin ah, tan 10 lai huanna pen hamsa ngiat ahih manin ah, kei bang lai en lel e, lai en kisa lel, nai 3 a tho, nai sen te dimah om in ah zo ling the rui cia kho a, vei thum satna le tho lian. Tho in ah lai simin a nai 7 ciangah an huan. Lai phi, lai ka phi le Manglai, Manglai lel pian e ken. Manglai ka phi le kiat 10 ngiat e, ka mat pen 40 cingsak zo lo ka tuatuat hang a, ka lungkia. Nong ngai ve. Tua le nungakte khat, khuapihte uh, sangkahpihte khat man e. Kei uh bel a piau a sangkah hi ung in ah, zong nang zong tu ong on ngap nap lo nei le pei uh. Lai et not lai in la video en tawng ei ci. Lai huan sunga video en in ah tua Ui Luh Caw a pawt cil hi in ah, ngai e doh piu lo bah a ci hi in. En hoih sa lei hi tai ve. Ko lai pen tua sonsa meh ku ci ye lai ye la ci ta bah paw laitak ahih ciang a, en Maths kisa aw lai. Hih pen i kiat le zong kiat tak e. I se. A video hoih sa, a nungakte zong hoih sa dan hi ve maw dan pen. Tua tawh video en tan suak, a yang lai hoih taka phi veve. Result out tak cianga ong veve, mat hoih ngah lo. Na kisik hi veng, ute naute. Ute naute, Topa sungah tuni-in ah ze-etna i on veve, ahi mialmual ah a ong sangin distinction tawh, all A sen tawh a ong zo ngiat dingin Topan na kha tha hong dim ta hen. Tua ze-etna panin nang na kilapto a, a hoih tawh ong mat hoihpi tawh nong on tak ciangin mite i belh le muan suak thei ding cin a, mite a dingin ah sinna sangpi, mite a dingin ah geelna sangpi a nei zo dingin Topan hong koih nuam ahih manin, tunin nang tungah ze-etnate distinction tawh zo ta in. Halleluiah. Tua hi e nguai tuni kitapiang. Daniel, Daniel pulak hi ning. Kumpi inn sungah nungak melhoih tam cihtaka tam hi ngai ve. Kumpite zi, kumpite tanu, mipil vive hi zen hi. A hoih ing dan. Ei pawl bang pai leng tulkheh nuam nawn lo khang hi ve. Mi hoih, mi pil, mi thacing. Ahi hang Pasian tawh Daniel in kidim ngiat ahih man a lungsim khensat ahih manin ah, a pumpi zu le sa tawh thanghuaisak loh nangin a khentat manin Topan kumpi inn sung tawh kilawisak ngei lo hi. Halleluiah. Ute naute, tunin Topa hoihna tawh, Topa sungah lungkimna tawh na kiloih loh nangin ze-etna na zawh kul hi. Joseph in kumpi inn sungah Potiphar zi a melhoih mah, ahi hang aman tua ze-etna taisan ahih manin kumpi inn tung kik hi. Halleluiah. Tua ze-etna sungah omin hileh, tua ze-etna zo lo hileh, kumpi inn sung pan paikhia zaw dinga, tua ze-etna a taisat manin thong sung tunga bawlsiatna tuaka thong innpi sung om hi mah leh, thong sung pan Topa mah in kumpite mah zangin kaikhia kik a, kumpi inn mah tun kik hi. Topa minthang ta hen. Tunin ute naute, na taksa deih loh, na taksa deih lohte a tangzo na hih pen thupi lo a, na duh mahmah khat Topa min hangin a tangzo na hih ding tunin Topa nang tungah hong kal hi. Topa nang tunin nang hong deih a, nang pen all distinction tawh a ong dingin Topa nang hong deih a, ze-etnate tungah gualzo dingin Topa nang hong deih a, tua pen Khazih hangin gualzo ding hi hang. Jesu hangin a gualzo ding hi hang. Khazih in hong piak vangliatna tawh hihte khempeuh nawkzawh nading thahatna a nei kei hi. Khatvei Topa min tawh awngkhawm dih ni ei. Khazih in, ci khawm ni ei. Khazih in hong piak vangliatna tawh hihte khempeuh nawkzawh nading thahatna a nei ka hi hi. Amen. Khut beng ni, Topa pahtawi. Ute naute, tunin na natna tawh a kituah loh manin na gawl zu le za khaini ahih leh tunin tuate in vangliatna hong neisak zo lo ding hi. Ute naute, na duh mah, Topa dingah hoih lo hi na cih mah, na ngamtat ngeina mun, na pai nawn lohna, na pai ngeina munah na pai nawn lohna, Topa min tawh hoih lo hi, dik lo hi, hih ze-etna hi, hih sinna hi, ka dinmun sangpi a tun nangin, ka dinmun sangpi a ka kilapsan nangin, Topa maipha, Topa ompihna ka ngah nangin hih nate ka nusiat kul hi na cih leh tunin Topa kiang kiam nuam hi hang. Praise and worship te im teng pai unla, i vekpi in ah dingto in tunin Topa aw, kei hong zang in cin i pawlpi bup in ah khukdin in Topa mai-ah i suahtak bangin thu ngen in ah, a mai-ah hong pai thei teng pai un. Topa min phat ding hang a, tua hun sungin a na lungsim sungah a suak bang, Topa tunin ze-etna lel maw ken ka zawh lai ci-in ah Topa mai-ah Khazih hong piak vangliatna, Khazih hong piak tatkhiatna, Jesu sisan hangin tunin hih leltak maw, hih ze-etna leltak maw, hih natna leltak maw, hih lungkhamna leltak maw, hih mangbatna leltak maw, hih kosiatna leltak maw, hih simmawhna leltak maw, Topa nangmah tawh zong hi ngei cin ki-ap ding hang a, tunin na bangkua sungah na haksatna, na nupa kalah na haksatna, na nu na pa tawh na haksatna tunin ah hong sungkhia in. Kei tungah sungkhia hi loin i Pasian tungah sungkhia ding hi hang. Na lungsim a lu le laisak sungin a mai-ah hong pai inla, i pawlpi bupin khukdin ngiat in, Topa, zetnate tuni-in ah nangmah hangin a nawk zo ding hi ung. Gualzawhna khempeuh nangmah hong pia ung ci-in ah Topa tungah ki-apin Topa kiangah thu ngen khawm ni.